Артық салмақтан арылам деп, бетіңізге әжім түсіріп алудан қорқасыз ба? Ендеше дәл қазір мен сіздерге беттің әжімінен арылу үшін өте пайдалы әрі қол жетімді маскамен бөліскім келіп отыр. Екі ғана зат, ол крахмал және де жұмыртқа. Екеуін араластырып, бетімізге бір келкі етіп жағамыз. Көздің айналасына тиіспейміз. Жағып болған соң, 10 минуттан соң бетіміз кебеді, және де жақсылап жылы сумен жуып тастаймыз. Мінекей бар болғаны осы. Егер бетіңіз майлы болатын болса, бұл масканы күнде жасауға болады. Ал егер бетіңіз құрғақ болатын болса, аптасына 2 рет жасау жеткілікті. Және де бұл маскадан соң міндетті түрде бетіңізге ылғалдандыратын кремді жағуды ұмытпаңыз. Бұл маскадағы біздің ақуыз бетімізге коллаген тәрізді бетімізді жасартатын болады, және де қажетті дәрумендер А және Е дәруменіне өте бай. Ал крахмал біздің сол дәрумендерді терімізге сіңдіру мақсатында қолданылады.